Troksi ang ding hawa rong aji katalonji aphan chisik chidang ponbom. Dolamara Cultural Complex along ration card ke joy pen kiron ajai me kedeng. Lakshmi juri sart hirong phar arong along kijun alang kawe kethek long penta mekri bupru. Kardom binya daba berta long pen ilisang pi marvelis rong parpi nonarju iktha berta angton pen. Rong blim plam la pen rong thilu hawa pharman aning kanwangta hawa rong aje nang talon pon bom bang bomsi piningan ke ingdeng troksi nang ke chok ka talon pon jiaphan rong blim plam LP school pathuak lamalong chisik chidang pon bomlo. Nonang ke leji arko ni phai kre si pen kre hini an ninia pharman si talon pon po. Hawar kang thur atirang pen patir pipon si mesen me et pen hawar festival kapaman pon jiaphan chisik chidang bom tanglo. Bangso hawar rong aje la ke jesemet rong blim plam la pen rong thilu hawar kang thur pon jiaphan si Kemang pon lapen Karbi Anglong arad do antame aliralon nang kipidunji aphan reception committee atumpen kachuningri padopo. General Secretary lo la sinili tum sig dang bom lo lapen non kitang pusi kiba ang thek do bom lo nili tum penap di patangon po lapen mesen pen kapat chunyi phan nili tum bor ipon po lapen nili tum la don rap matang te jir po pen akhir pen non nili tum joy ki pensi klem bom dam bom lang lasi nilihin pen bangke chun pameka ji pu pusi nilihin pen bangke ning thelo lasi nili pudam ji bangke lan verlo ndeng wan non la hawar festival bangke pining anang bangke ingdeng troksi angdeng an nangke lelo lasi nilitung kepacun ji phan bangke joy ki pen chun ji pusi ning thelo lan vela nang tu mana ki mang pon so hawar festival e ki la so ke mang bang ke nili tu la jitu rong thelu la pen rong plam area jitu osomara tu matang te luahin punon matang te karchara hin punon matang te sport hin punon kapaching thurji la pen ansu se kapaprangon thekji je la son bilo pulote la son nilitum japon lopote mane usomara tumta isian no les anglong on pol pen nang paprangon thekpo pojoy nesi nilitum laso akemang sigigipo Dilai pen bijoy rongpi KarbiAnglongLIVE. Lakhain ko trok duar baguri constituency ke parlo jesemet Dolamara Cultural Complex along BJP Sarkar tumpen kiduk kila garada phan ration card ake joy pen kirona jaimek kedengpo. Bangso mai long mai kachem phupon laki Dolamara Lems chairman hundor phangchu pen si mai charipon. Apen aluhia mana peng pen kachu tongdun laki duar baguri constituency VDC chairman Sarkoirong phar Dolamara town chairman Mongol Singh terang atum chatongdun. Non BJP Sarkar pen kiduk kila garada tuma phan sanga ke joy pen long et nangji pusi India Prime Minister Narendra Modi pen pangdaksi non duar baguri lakhain koira trok constituency MAC mate KarbiAnglong Autonomous Council Education EM Richard Tok bisdame rada phan kiduk kila garada phan ration card salam PC VDC chairman Sarkoirong Pharaphan kapin khat ateng pen VDC arideng pen ron ponlo bangso jo kiduk kila garata ning arong piglo KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tok biatuma phan ningaklong pen rat kachero pajerpo pini nilitum ladak ration card nilitum makijoy pen ron ponlo athe ladak hiduk kelak aratum pinangan kicugujun lahai awara sai kawe penajok munitum ajak tum long le phelang kawe sai chuti kitek the jolasona munitum pinangan do asi KarbiAnglong Autonomous Council Ejapon bang tim KarbiAnglong alidar mate Dr. Tuliram Ronghang CM sir alang leki matha ponateng hidu kela gararatum ration card long et nangji pula bang solam pen joksi bini KarbiAnglong adang tokanu long anta la ration card pali ponlo asila sonsi dak nilitum duar bagori long sitame KarbiAnglong Autonomous Council EM mate local MC sa Richard Tokbi alang lita la solong alang lita pinangan RD nang pidunsi alang lipen kabor ipen ajok sidak duar bagorita
kyong dung mani tumhan nili tum ration card pini pipon long lo. News report KarbiAnglongLIVE. Lakhain koira trok Dwarbaguri constituency ke parlo Lakshmi juri sar herong phar arong along kijuna lang kawi ke theglong penta mekri buprup anpin. Lapen lang bi so along si lang cho sok pon lo puta hadak arong animar atumpen nang chathandun. Lasosi BJP a sarkar atum Central State lapen Autonomous Council along antami latum si nonomat ke charibom. Lapen penangan nalong rialong ke kachingtur awar mon sitame lipig lo lapen develop bom lo lake mesen alam lo. Bons dame lasona por ho jesemen lakhain koira trok Dwarbaguri MSC constituency ke parlo Golaghat district pen chikoinot lapen longlelam ki kidover along ri jesemet Lakshmi juri sarthirong phar arong ke parlo balijan po arong along ke do don crep hosose akarbi aradatum aphan non puta kijuna lang tangte ringwell isi theglogle Karenta ave lapen kidam kibang aphananta towar ave mina karbi aphan ka chelang anta mekri jangring anpin government pen kerap puke ajatta avela pangbardam sinang Golaghat district pen administrative atum ke border arai alom anke towarta pewar block atowar side lapen mina karbi anglong mate Lakshmi juri anat lelo pulote aduk jangplum council atumta therak nangji apollo pusi chirok tok aradatum pen ningje Nasilabang sorong aphan kaching kemenai aning kemenai abang pu KarbiAnglong Autonomous Council along ASEM Dr. Tuliram Ronghang local MEC yan parta KarbiAnglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi lapen Bokajan MLA yan parta Deputy Speaker Dr. Numel Mumin atumpen kirap kapale vekji aphan si hadak arad atumpen chuning report Nana torong mengke kosaning ne. Nani tumarong ke arong binong bang ke Lakshmi juri sa therong pharong po tame ladaan bang ke balijan po arong anlo. Nana tum lang cho sok dam tibok terai ami ma. Nandi tum lang sok bang ke helo ikbing ha arlok an iklo. Kopi lang lo dai long ike. Arlok ala. Nason lang chora lang ma. Lang chor kali. Abi. Abi ke di. Lanang li hempen lang cho sok dam ko an hilo la. Nili tum hempen hada an pale ron ke 1 kilometer bag do. 1 kilometer bag do lang ke di. Rong jo bang karen hai ke do ma ven. Karena ve. Karena ve di. Oh. Solar pen lang. Solar pen lo boda long. Nili to mitha chunama solar fence. Kalang ke di. Dokter stimen thang long do. Abe igla. Nalimen kosan ne. Nilimen ke kasen terenti. News report KarbiAnglongLIVE. West KarbiAnglong district Hamren Rong Supia Long Kapaching Tour Asai Kedeng Ponjia Phanpura Polytechnic University Ahemtepo Kikim Rangponlo. La sojok Hamren Rong Supia Rada Tumstame Ning Karong Chipipon Renti. Bon talabang so Ahemtepo Kikim Bomalong contractor headmistress tum ita nang kiluang bong kachingki pahem so kidu ko joini ko anma Havararat aning kachethe ateng mesen kalidet tahai. Halapu PWD building along executive engineer SDO SO lapen SE tumstame kachelang dun krang ajok ador ki jung itapen si kam claim ibom alam the nang klang non adak Hamren West KarbiAnglong district headquarter along si lili dolo la pen non lili tum nang kahumri media bitung pen nang kahumri bang ke jasemet Havararat ka chehok Havararat aning ka chethe polytechnic pula so hem thipu ladak nang kimlo la so dim pen ongdung kiturmi awe ariso yang atum kapori kang tu ya tum ang tan ke dam yok projia phan ladak methang ahem hong thu long si la so ahem kim ponlo setame hala askim ke wan pen ladak Havararat phan ka paching turji ke claim ke dam ponjia phan ke alang le tum ko anane nang bor ilo jasemet ake hai Dr. Tuliram Ronghang KarbiAnglong Autonomous Council kachari pon CM lapen so thaksi ladak West KarbiAnglong along lakha ingkoi batlang so LEC MLA ake hai Rup Singh Teron lapen so thaksi so cheng MEC ake Hesing Rongphar alang tum lakadu ka vi Havararat kapa phi hu pen kaching thur nangji kapa phrang du nangji ko phan ladak sahem kim pondo nasila so polytechnic la so hem ki kim pen non pini arni kenang theklong lo ang tan pen kebang mystery tum pen ke chenglok contractor tum pen ke chenglok ala tum amethang ali amethang ala papan kachima tha pen jok non ladak la so hem thepu ki kim along duplicacy mate ladak number hini but number ke thom aita dor ke kom lapen ita kang duk la so
ladak kapaju dun po lambang ke pini ladak lebar tu mate kacong dadun atum pen ilitum arjulong lo lapen ladak lebar tu mate kacong dat karbi atum kacong dadun chot pen le alam kelong ali headmistress amat lapen hala ita kapang ni wek atum pen sita pulo jela so ahem kiki malong ke number hini duplicate ladak kapang widundu labang so putak tong sekot pen kilang kapang cingdam kenang sot alam the klang po kikim tang ita arpong sitame lang kipi kadure alam the headmistress pen lam the chipaklang এতিয়া বৰ্তমান তো এটা যোনটো পৰি আছে সাইডত এটো কোৱালিটি ভালেই মাঝে মাঝে আছে মিক্স আছে কেনেকা কোৱালিটি আহে মাঝে মাঝে কেনেকা কোৱালিটি আহে কোৱালিটি প্ৰথমৰ পৰা ভালেই আহিছে খালি এবাৰ মাজত খালি এক গাড়ী এক ডাম্পাৰ মান কোৱালিটি অলপ মানে বেয়া আহিছে এটো কিবা ব্যৱহাৰ কৰিলে নাই আৰু আছে নাই তো ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে আৰু অলপ আছে কিমান কোৱালিটি হয় তো তো 2 নম্বৰ হয় আৰু 2 নম্বৰ আৰু 3 নম্বৰ ইটাও আছে বলে থাকিব পাৰে বেলেগ মিক্স আছে 2 নম্বৰ 1 নম্বৰ এনেকা কোৱালিটি মিক্স আছে আৰু মান কি কি কোন কোৱালিটি হয় এইটো 2 নম্বৰ হয় কোৱালিটি contractor ke claim abang phupen bang sirke vet kam ke claim posi chiklo jon ko an mate ningkan ko an petang unji puta cherok tok arata tumpen che than renti la kwan ching tumbang ke thom number ke thom enke par ke phid ban thu hini la bang sibang number sibang la la number ke thom ke wana ita bang tong ke ong ma number 1 bang lo ke ong khoman ji mane gari hum lo hamren pen danieling hi KarbiAnglong live pinia da berta bang ke la pon se kang ton ilo do me thak me kardom